o le atatou tapuai atu i le atua. Wao whapea lava na lo whamai o le atua i laulangi. O ia au mai eilo na lo pele to tasi. Ina ia le whanose tasi whatutua ia te ia. A ia maua ia le ola e whavau. Tātou tālo mo le anganga pa ia. Ua whaifo fe au matiute o lau atu nuu le ne yasu. A o lotu maupea lo wanga le lei i lunga i a Samoa. Whaftai le atua i lo walofa mo lo wanga le lei. I lau puipuinga mo lau malutia o siau mātou atu nuu. A mātou wanga atu i Tapuaiga le nei Afiafi. Afia mai alo wanga pa ia e taitolua ina i mātou. Ina ia hawa i le vi inga i ati oe tama. Ono oe o mātou wole wala awa tuai. Amen. O le whaitawina le afionga pa ia le tua. Tusi o fifilia. Ngal wenga sfun mal valu. Alona whai upo e lua sfun mal wha. Te whangata mai whai upo e lua sfun mal valu. Ngal wenga sfun mal valu. Alona whai upo e lua sfun mal wha. Se whangata mai whai upo e lua sfun mal valu. Whalonga mai ai a whiong pa ia le atua. Wa sau foi e feso le tas tangata iutaia. A polo le inua, o le ansania na whanawai, o le tangata ma upu, ma le poto i tusi. Wa au ina le nei tangata i ala o le lii. Wa ma losi lona loto, wa tautala atu o ia ma tua o atu i le sao i mea e winga i a Yesu. Na o le papatiso a Ioane wa iloa e ia. Wa fuafo i o na tautala whamarosi o ia i sunaku. Wa whalonga iai a kula ma pisila ia te ia. O na la avele ia te ia, wa whamatala atu a tili le ala o le atua ia te ia. Whamanu ia mai le atua al whaitawina la na whianga pa ia. Ia te ia pervi inga nei se o le whavau lava. Amen. O le matua, o le amaua le tusi sa whaitawina. Ngā ruenga sumal valu, al whai upo e luas fulma le ono, o le awhai matua. O le au whaitawina. Wa fuafoi o na tautala wha malosi o ia i sunako. Wa whalongo ai a kula ma pisila ia te ia. O na la avele ia te ia, wa whamatala atu a tili le ala o le atua ia te ia. O le manatu au tū, o le au o mana tunatunga, o le au kerisiano, i le nei aso, i le tusi whaita waso le e whakasa. E whapea. Lango ma losi upu atamai. Lango ma losi upu atamai. O le lango ma losi e tuu atoa iai le loto. E le fefe. Tuu atoa iai le taimi. E lango ma losi. E whatau nuu se wha moe moe. Ale upu atamai. E o ngā tasi ma le upu le poto ma le moni. E lua lava leo e sau mai le fonga o le tangata. O le leo e olai ma le leo e whanu ai. O le leo e file mu ai ma le leo e bebesi ai. O le ngā tula lea o upu e sau mai le fonga o le tangata. Ale mau ai ane sfulfa lon fai upe ono. Lo fa pe mai Yesu. O au nei o le ala upu moni ma le ola. E le ai lava se tasi alu atu tama. Pe ale ui mai acha.
Ale tusi a Ioane mua lon fai mua ma le lua e whapea. Sai le amatanga le upu o le atua le upu. Sai le atua le upu. Sai le amatanga foi o ia. O le tusi lea na tātou whaitawina. O loo tala noa ai I le ngaluenga a le apostolo Paulo. A o Paulo o le tangata o sa lau I loa I le ngoa saulo. O ia se tangata sa tu malosi e lango ia pulenga le tupo herota. I le sawa ina o I latou o e tapuai ma tau le swafo a Yesu. Wa o le tasiaso, wa aluai ia saulo I os taulangsili. E amai le tusi e whatanga ai o na alu I tamaseko. E tapu e mai masai mai mafasi, pe mai o tane mafine. O I latou o e tau le swafo Yesu. O I nana tai ai le pula ta milo. Mai le mana malama o le atua. Le ana tai ai le ala mapaui lalo. O na whapea mai le arsi ufonga. Sauloi. Ai siawa e sawa mai e. Patali atu saulo. Leli ia wai e oe. Ai tali Yesu o e wa ua Yesu. O lewa e sawa ai. O le mea whaingatai ati oe o le atui. O le winga o le upu atui. Wa matui ya. Wa lema fau. Wa ovo alona sawa. O nasa whaali ai le tua. Ia saulo. E alu I tamaseko. O nala a whailoa atua I le ngaruenga I whai. Whaali le tua ia Anania. E alu I le ala I sao I le ainga I uta. O loi ei le tangata e swafa ia saulo. O ia na e alu e whai ei le ngaruenga. Ai watali atu le tangata ne o Anania whai mai. Whawhiwhiana o walu o le tangata o ia sa sawa. Ie tau le swafa o Yesu. Ai wa whai mai Yesu. O ia o le ipu o whirwhiria mo. E alu e tā lai no ese. E o I tupu. Ma whanaunga o Israel. Ina ua tūlai mai ia saulo e whātau nuu le whingangalo Yesu Kristo. O ina sui ai lona inua mai a saulo ia Paulo. Sa ia alu I lea nuu ma lea nuu. Ma tā lai le whingangalo le li. Ma whātu ai e ka lesia ma tui ai le au so. Ile lango ma losi o tangata neo sau. A whalongo atu wa tau iai se whawhitauli e tū lai mai I ekalesia. E le ngata na avela na avea, ai avela ntusi whamalosi. Ma toe whamanatu ai le aua le tala lei o Yesu Keriso. Ai whe mai sa iai le tangata na sau mai e feso le Iutaia o Apollo le ingoa. Pe mai o tangata e mau upu e poto I tusi. O sau tā lai le swafo Yesu. Peta, e ngata le iloa tangata rea I le taimi o le papatisonga. O ila sa ave ai e tangata lea. Na ave ai e atula ma pisila. Ma laua whaamatala atili atuai ala o le atua. O na naunau lea le tangata lea e alu I Asania. E whai le whingalo le tua. Lea sa tusi ai le au soo. Ma whapeo na ave ai a Apollo e ngalue ai. Ta tonu Samoa le whiau leo le tala lei mo I tātou. A o lea se whangwhangunga mo I tātou. Lea ua tātou wanga atu. To e tolu se fulu aso o na tātou whamawai atu lea ni netau sanga. A o ta tonu o whetau I le whiau o le tala le lei. Ma le wha moe o leo wa tātou wanga atu.
e whaamanatu le teimi na fio mai e Yesu le aso whanau o Yesu Keriso o le na sau e tongi ola anga sala tangata umba. Ina ia maua le tātou wawanoa i le tua peo na ia whai mai ai. E le ai lava se tasi alu atu tama pe ale ui atu le tātou ri whao. Samoa, taitai au atu nuu. Lea lava e olo le fua ma Tapuaiga ia tupu matamali o nuu, atu nuu. A o lea lava e whetotoa. O lea lava e sue lava le loto al tangata ia. A ngalo ia te o tou o e na whaia mai le fui i tū malo e limas fumatasi au mai. Se i o tou vangai ma whai ia ngaruenga a wale manuia o le tātou atunu. E le ma whai o na taunuu se wha moe ma maua e taitai o le atunu. Se nofo file mu, ma se nofo fe alfang. Pe a whai e le iai le upumoni o Yesu Keriso lea. E wha a fio tonu o tātou tangata. Ai a tonu onu. Pulenga onu, whawhiana mau popo nuu pe a whai. E le o ola taitai o nuu. E ala i ala o Keriso. E lima taitai ngai whai unga tatau, ma whai unga e o ngā tusa ma le whingalo le tua. A wā le matinga o alo ma whanau lalo wawa o nuu taitasi o Afioanga. Ai ale pito la au o matua. O whai e le tātou pito la. Po wanga lava le tamai le mea e nau ai. Whasanga le tina le mea e loto ai. Ai tu whau o tātou whana. O na tu lai mai leo whale tonu. O na tātou toi whai tio lea. E le ma whai o na maua se le lei tono vāo mātua whanau. Pe a whai e le o la fo i mātua. E tusa mālo le tua. Pe a whai e le o mafuta mātua. I le li o la tātou li o Yesu Keriso. E ao na tātou toi vava ai. I le teimi na fua mai ai Samoa. I tua au a whai langi fo launga. I le malu i fo le Afiafi wa wha mau popo a inga. Ina ia si i le vi inga mal whaftai le tua. Ina wai u fe au ma tiutia le asu. Ai a tātou whanau. Wa whiu nei mātua. E a vatu le whautuanga ma tima inga. E lima taitai nai le tō wola soifua. Ai o lo whai lava le loto ole. Ale tametiti. Ai ao no tō loa whanau. Whe mai le upo le awhionga pai e le tua. O le awa i mātua e wha leva i o tō waso. I o le whi au leo le tala lei mo i tātou Samoa. A whaina lape le tā sa walinga i le nei tausanga. E leo se lau le lelea tātou te toi wawa ai. I le aso soifua lo tātou ali whaola. E toi ti mata ai le upenga. Toi sa saa le whao. Toi fono le upenga. Vaenga ua masa sai. Toi wawa ai le atua. E manui ai malo. E manui ai atunu. E manui ai nu. E manui ai ainga. I le swafo Yesu. Amen. O le a tātou Tapuaiga atu le vi inga o saunia le awhai pesi. Thank you.
Tātou talo le whaftai, talo le whātuesenga, manisi o tātou manaunga. Tātou ifo matalo. Ua whasolo na mau atu le malama ai fotuai mai le pongsa. Mātou te vi ia oe le atua le tamā, le atua le alo, le atua le ngangasa. Ono loa nganga pa ia ma loa lofa tu noa o lo fe mulmuli taipea I lunga ia te mātou. E oi lava na mātou le iloa lau fio le tele o taimi. I le whai lava o mea loto ai o mātou tangata. Ai mātou vi ia lau fio ono loa lofa tu noa o lo tu mau pea le ilunga ia te mātou. Whaftai le atua le mātou tamā. Ono loa lofa ma loa ngalelei. I le fōlaunga si o mātou atunuu le nei tausanga. Mai le amatanga se ia o mai ina ua toe tolu sifulu aso. Ona mātou whaamawai atu lea le nei tausanga. Ai whawhelua I atu I le tausanga fō. Whaftai lau puipuinga ma lau malutia si o mātou atunu. E oi lava na iai nisi o mātou tangata. Ua mātou le toi mafutai o no lau wala au pa ia. Ia e lava sesi e tū matee. E pule lava lau fio e mātou soifua mo mātou wola. Whaftai lau whamanianga. I tina matamā matua I tonu o si o mātou atunu. Whaftai foi I whamanianga I alo ma whanau. Pepe fōu wa e fōa I mai I te tonu o si o mātou atunu. O mea ia mātou te via e ai o mātou lot. Ma mātou nono manu I lau fio. Wa o lawa lofa whawhai pēr lea. O lo mawhai ei o na e whaamanuia si o mātou atu. Whaftai le tua le mātou tamā I lau puipuinga, ma lau marutia si o mātou fōlaunga.
E ui le pepesi ai o whamai ese, wa lamati ai le mātou soifua, mo le mātou wola i le nei soifanga. Ai lo mātou vai pea, le whamalmalo au whamalo longa i lunga o mātou atunu. Mātou te vi ia e lawa fio, wana le se inoa oe se manua whano mātou, i le tele o mau whamai ese. I le fesuisui ai o le tala le tau, le vevela o nisi o teimi, ai mai se fo i le mamafa o timunga. Ia mātou vi ia lawa fio le tua le tamaa. Ono le nei atu nuu wa whai mo mātou tofi. Leo wa mātou whiola ai ma mātou tautu ai. Le ai o ni taua mani ese a inga. E le peio nā atu nuu. O lo ala mai le loi mata malingi ma le loto popole. E moe ma le popole. A o lo saunga le mupea si o mātou atu nuu. I lawa lofa wha malu. Ia o le mātou whaftai le atua le mātou tamaa. Ona o ngā ruenga le lei. I to tono o taitai o si o mātou atu nuu. E ala le ngā ruenga le lei wa e musu ina ai o lātou loto manganga e ati ya e aisi o mātou atu nuu. Ina ia awane o mātou wola whalolo. Pe mātou te ola polonga. E ala i le tamao a inga. E te fōa i mai mo i mātou. Ia o mātou talo. E le lanu e le lilo lo tamao a inga. I so se vaenga lava o lo e wha manuia i te tonu. I loto i whale o le tangata lava ia. Ia o le mātou whaftai le ala tu lo swafa Yesu. Pato ese whaia e o mātou loto le nei tu la Afiafi. Ono ni tu manianga wa mātou whaia wa le tusa ma lau sila tamā. Ia lofa wha mā ngalo lo watunu. Wa vea lava o mātou vaivainga. Mo mātou le ato toa i o luma. Wa whailea ma se le mātou sa valinga ma lau fio. Wha mangalo i taitai o si o mātou atunu. Wha mangalo i taitai o ekalesia. Wha mangalo i taitai tonu o nuu. Tonu a ainga. Mo tonu o mātou loto i whale. Wawa e sila fia mea wa se ai le mātou o nanga. Ia wha mangalo le fonga lau whanau le nei Afiafi. A o mātou wanga atu. E le mātou malo longa i le pō. A fia mai alo wanganga e taito lua ina i mātou. Ia iai lo wanga le lei si o mātou atunu. O ai foi nisi o lo maafatia. Ono le malanga le maliu ma le oti. Ai mai se foi nisi o whalawe lawe e le taupulea. Ia iai lo wanga le lei. Nisi foi o lo mamai tono a whalmai. Tono a inga. I so se mea lava. Ia iai lo wha malo longa tama. Anga lei mai si o mātou atunu o le anga atu. E le whai unga le nei tausanga. O ani matangi mani a wha. Poni mala whane ngā tula. O fōfau mai e lama tia ai si o mātou atunu. Ia malutia i o ao whaola. Mau ao lawea. Ao anga atula o atunu e malo lo nei pō. A fia mai a oe e taitoloa ina le malo longa o lau atunu. Ia mātou whea alwhai le tai au mua i whe au matiuti. Ia tū mau pēr ia te oe vi inga. O le mātou talo lea wala tu lo swafa Yesu. A le file mu, ma le alofa tu noa oe le tua tama Yesu ke viso le mātou ali whaola. Ia i lunga lau whanau whatua tua, ma le au kerisiano le lalolangi, ma Samoa nei. Nei se au le whaavau lava. Amen.